a hlaw a tling theng lo, Pathian bia ngaitu zong an um theng lo, a nun aa thlengmi zong an va um theng lo ahcun Pathian nih a hmang lo tiah minung lei in rikhiah kan tuah tawn. Sihmanhsehlaw Moses i nunnak kan hmuh tikah Moses cu Pathian nih a vun auh i Pathian nih ka au, Pathian nih ka kawh ti fiang tein a hngalh i Moses nih fak taktak in voi sarih tiang a el hnu zongah Pathian nih a rian ṭuan ding bak i a thlah ah khan Pathian nih bia a cah takmi cu keimah nih kaan umpi lai na chim ding bak kha bia kaan pek lai na chim lai tiah Pathian nih a ti ko nain Moses nih Pathian rianṭuan hram aa thawk ah hin Moses hi a hlawh a tling colh lo. Cucaah minung tahnak lei kan zoh a si ahcun Moses hi Pathian nih hman lo bantuk ah aa cang. Sihmanhsehlaw Moses a rak hmang pengtu kha kan Pathian a si. I tu zan caan i biahmaithi ah run chim ka duhmi cu Pathian rian a ṭuantu phun li ti hi biahmaithi te ah vun chim ta ka duhmi a si. Pathian rian a ṭuantu phun li chungah a pakhatnak cu Pathian nih a auhnak aw. Thei bak i Pathian nih auhnak kawhmi si i fiang bu bakin Pathian rian ṭuan. Cucu Pathian rian ṭuan phun li chung i pakhat a si. Etu zanzan caan ah Pathian rian na ṭuannak ah hin Pathian auhnak aw thei bakin a rian hi na ṭuan maw? Asiloah nangmah lungtho sawsawh in dah Pathian rian hi na ṭuan? Pumpacawm duhnak ruah dah Pathian rian hi na ṭuan i Pathian auhnak aw thei bakin dah Pathian rian hi na ṭuan ti hi tuzang zang caan i question biahalnak von tuah ka von duhmi si. Ni caan ah Bible chung i Pathian nih fak taktak in a hman cuahmahmi minung Bible chung i Pathian mi hman tiah kan timi hna minung hi Pathian auhnak aw thei bak i a rian a ṭuanmi lawng te an si. A pakhatnak ah ka vun chim lai. Elijah cu Pathian auhnak aw a thei bak i a ṭuanmi Elisha zong Pathian auhnak aw thei bakin Pathian rian a ṭuanmi Moses zong Pathian auhnak aw thei bakin Pathian rian a ṭuanmi Isaiah zong Pathian auhnak aw thei bakin Pathian rian a ṭuanmi pa si. Biakam Thar ah zultu minung 12 an si ah Paul an si ah Pathian auhnak aw thei bakin Pathian rian ah a lut in Pathian rian a ṭuanmi lawng te an si ti hi tuzan zan caan ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah zeidah chim ka duh ti a si cun minung i thlahmi. Minung nih Pathian rian ṭuan dingin a va sawm i Pathian rian ṭuan dingin a thlahmi. Cumi hna pawl cu mi zeidah an si ti a si ahcun Pathian auhnak lungwah thei lo nain minung nih ka miphun, ka hawi, ka chungkhat, ka rualchan cingla, ka sahlawh ti ruang i hlawh ngei ve seh ti duhpiaknak ruang i Pathian rian ṭuan ning in minung i thlahmi cu hna pawl cu Pathian nih a hmang lem hna lomi minung Pathian rianṭuantu phun li chung i a pahnihnak si. A pathumnak ahcun Pathian zong nih a thlah hna lo, Pathian zong nih a biachim a fial hna lo, minung zong nih a fial an fial hna lo nain anmah te bakin Pathian rianṭuan aa thawhmi. Cucu Jeremiah a ngal 14 a hme pahlei in pahlei nganak na hmuh a si ahcun chim ka fial na loin kal ka fial na loin chim awk bia ka pek na loin an kal i ka bia kha an phuang ee. Hong Thai ngan pasarih mi 21 in 22 nak na zoh zongah ahohmanh nih thlah lo bakin Pathian rian an ṭuan i Jesuh Khrih min in mizaw an damter i khuaruahhar phunphun cu an tuah ve natein Jesuh Khrih nih nannih hi aho nan si kan hngal hna lo. Cucaah cun a fiang bakmi cu Pathian fial lo i minung zong i thlah lo i Pathian rianṭuantu hi an rak um ve ti hi Baibal ah fiang te kan hmuh khawhmi si. A donghnak bik palinak ahcun Pathian zong nih a auh i Khrihfabu zong nih a thlahmi Pathian rianṭuantu. Apostle rianṭuannak a ngan pahlei thum mei pakhat in panganak na hmuh si ahcun Pathian zong nih auhnak aw i fiang bak i Khrihfabu zong nih thlah bakmi pawl i nunnak kha nan hmu lai. Cucaah Pathian nih a rianṭuannak chungah fakpi bakin a hmanmi minung cu Pathian auhnak aw a thei i Pathian rian a ṭuan bakmi le Pathian nih a auh bak i Khrihfabu zong nih a thlah bakmi minung hi fakpiin Pathian nih a hmanmi minung an si ti hi i tuzan zan caan i biahmaiṭhi i von chim ka duhmi a si. Pathian rianṭuantu phunkhat a um ve ṭhanmi zei a si ti a si ahcun Paul nih kuan Korin a ngan paruk a hme pakhatnak ah kei cu Bawipa he a ṭuan ṭimi kan si ee. Cucaah Pathian rian ṭuan ko zongah amah Pathian he ṭuan ṭi lo he a rak um ti he a fiang bakmi si. Cucu kan von chim hmasa cangmi Pathian zong nih a auh bak lo, Pathian zong nih a fial na loin, minung zong nih thlah na loin mah lungtho te sawsawh in a kal vemi minung kha ka von chim cang bantuk khan cu bantuk minung cu Pathian he a ṭuan ṭi lomi amah duh salam i a vakmi sawsawhmi khi tuzan i hika zawn i a chim duhmi si. Cucaah tuzan zan caan i chim ka duhmi cu Bawipa rian kan ṭuan tikah Pathian mi hman kan si khawhnak ding ahcun amah Pathian bak i auhnak i fian kha si. Moses zong Pathian i auhnak aa fian hnuah Pathian rian chungah lut in a rian a ṭuan cuahmahmi Moses a si. Pakhat a um ṭhanmi cu zeidah a si ti a si ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah Pathian rian ka ṭuan ti le Bawipa nih keimah hmangin a rian a ṭuan ti hi aa khat lo. Apostle rianṭuannak na zoh si ahcun Paul nih khan Khrihfabu pawl kha a pum a pum hna i Paul nih amah hmangin Pathian nih rian a rian a ṭuannak kong kha a chimh hna ee ti kha na hmuh lai. Cucaah nihin ni caan ah minung tampi hi Pathian rian ka ṭuan timi thinlung put in he tiah teimak chuai rian an ṭuan tikah mi tampi nih cun an rian ṭuannak hi Pathian nih a theihpi hna i Pathian nih a rian a ṭuan cuahmah i mitlau a tlai i fakpi Pathian nih rian a ṭuan tikah khan zeitindah an von philh tawn ti a si ahcun voikhat le bang cu pa pakhat nih a hitin bia a chim i ngaihchia ngai a si ka timi cu nanmah thamtham cu kan tlaih ciami thlarau tlau tipil pek lawng ah pei nan ṭhathnem ko cu tiah khan fak taktak in bia a chim. Tuzan zan caan ah nang le kei hi Bawipa rian kan ṭuannak ah hin nangmah le keimah i porhlawt awk pakhat hmanh kan nei lo i nang le kei hi thlarau tlau tlaih khawhnak ṭhawnnak zong a ngeitu kan si hrimhrim lo ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Bawipa nih a vel chungah a rianṭuantu i a kan auh ah khan zeidah Moses sinah bia a cah ti a si ahcun ka rian cu keimah nih ka ṭuan lai, na chim dingmi zong kha keimah nih kaan pek lai ti a si. Cu caan hin nih a dawtmi nu le pa u le nau hna, Bawipa rian kan ṭuan kan tinak ah hin a bia hmaan deuh biatak a sit deuhmi cu Bawipa nih keimah nunnak hmangin a rian hi a ṭuan cuahmah ti hi a hmaan deuhmi si. Cuti lungput na ngeih a si ahcun zeitik hmanh ah nangmah lei kap in porhlawtnak na ngei lai lo. Minung tampi cu Bawipa rian an ṭuannak ah Pathian nih hlawhtlinnak a pek hna i cu hlawhtlinnak a pekmi hna cu aw Bawipa nih keimah nunnak hmangin a rian a ṭuan ti si loin Bawipa nih a ka hman i Bawipa nih a ka hmang tinak in Pathian rian ka ṭuannak ah ka hlawh a tling taktak a cu taktak tiah an chim tawn i hihi Bible kalphung kan zoh a si ahcun a rak hmaan theng lomi chim dan a si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Cucaah Bawipa rian ṭuantu Pathian rian ṭuantu na si i Pathian mi hman na si ruangah hin i porhlawt khawhnak pakhat hmanh na nei lo i Bawipa hi nangmah aan hmangtu a si caah Bawipa kei hi na rian chungah na ka umter ve i na rian ṭuan dingah na ka thim i na rian ṭuan dingah na ka kawh na ka auh i na rian na ka ṭuanternak chungah nangmah nih teinak na hmu i hlawhtlinnak na hmu ti hi ruat buin Pathian tu hi sunparnak kan pek deuh ding tu hi a rak si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Cucu a fiang bakmi cu Luka a ngan pahra kha na zoh si ahcun na hmuh lai i Luka a ngan pahra ah Jesuh Khrih nih minung 70 kha a thlah hna. A thlahtu bak cu Jesuh Khrih sin an kal hlan ah khuaruahhar phun zakip tuah khawhnak ṭhawnnak kha Jesuh Khrih nih a pek hna i cuticun rian an va ṭuan i sihmanhsehlaw an rak kir i Jesuh Khrih sin i report an pek tikah cun cutin a si ti lo. Jesuh Khrih sin i report an rak pek tikah cun kan va kal i thawngṭha kan va chim i khuachia kha kan duh duh in kan tuah hna he. Cucaah tuzan zan caan i chim ka duhmi cu kha bia a von phat Jesuh Khrih nih a von theih bak ah khan Jesuh Khrih nih a timi hna zei si? Nan lakah khan khuachia cu ṭek bantukin nan laifang a van in a rung tlak kha ka hmuh ee a ti. Cucaah khuachia nan nawl nawl in nan tuah khawh hna nak ruangah hin i lawm hlah u. Vancung i nan min ṭial a si ruang tu ah khin i lawm deuh u tiah minung 70 a thlahmi hna sinah khan bia a chim. Zeiruangah dah Jesuh nih khatin bia chim ti si ahcun Bawipa nangmah nih na kan thlah i nangmah nih na kan pekmi ṭhawnnak hmangin khuachia cu kan tei hna i ti an hmang niammam lo. Cucaah nihin ni zumtu ṭhenkhat, thawngṭha chimtu ṭhenkhat cu Pathian nih ṭhawnnak a pekmi hna hmang i thlarau tlau tlaih in an um i an rianṭuannak field chungah mizaw an dam i khuaruahhar phunphun an tuah khawh tikah Bawipa sunparnak pe ti loin anmah nih sunparnak an tinco dih i cuticun an nun a hmangmi an um. Cu bantuk minung hna cungah hin Bawipa aa lawm lo ti hi tuzan hi chim ka duhmi a si. I kan vong lut lai i cu hnu ah tiah a ngan panga a hme pakhatnak ah bia hmasabik te aa run ṭial i cu hnu ah ti bia um ahcun zeidah a rak um ti si ahcun a hme pakhat sorry a ngan pakhat a ngan pahnih a ngan pathum a ngan pali bia vialte kha si kha bia vialte hnu ah Pathian le Moses lakar i thil ummi Egypt mi Egypt kut chungin Moses cu Israel khamtu ding a si lai nak le Israel hna Egypt ram chungin hruai i cu hruai chuah khawh ding hi Moses Egypt ram chung i rian a ṭuannak ding kong Pathian i a auhmi kong ah Moses cu cu hnu ah cun a ti Pharaoh sinah Moses le Aaron kha an va kal i Pharaoh sinah Israel Jehovah Pathian nih hi bangin a chim ramcar ah ka sinah tho an tuah khawh nakhnga ka mi le hi kalter hna tiah a ti. Pathian nih Moses sin i a chim bantuk tein Moses nih Pharaoh sin i a va kal tikah khan Moses hi Pharaoh nih a bia a rak ngai colh maw? Ngai nai sai hlah. A pakhatnak ah zei a si? Moses biachim cu Faro nih a pompiak lo ti hi a pakhatnak i kan hmuhmi a si. Cu kan hmuh khawhnak cu zeitindah si ti cun a hme pahnihnak ah Faro nih Israel Israel kalter dingin a bia ka ngaih hngami Jehovah cu ahodah a si ti kha si. Zan zan chan hi question hi hi biahalnak hi na nunnak ah na fiang ve maw ti hi biahal chin kan duh ngai. Kan hnu zir nai te ah khan khua pakhat ah mithi an um caah ka va kal i cu mithi an umnak khua hi zinglei nazi hlei kha hrawng ah kan va phan i o chun nazi hlei kha hrawng ah kan va phan i cu kan va phanh tlawmpal ahcun thaithaw kan ei ter i thaithaw kan ei dih ka ei khim ahcun kan van ṭhu hna i minung pakua hrapi kan si. Cu ahcun pakhat pa nih bia a ka hal i Pathian bia kan i ruah i nazi palhei hnih in zanlei nazi panga tiang tho lo bakin Pathian bia ṭhutnak hmun in kan i ruah i pakhat pa nih bia a chimmi ka thinlung ah a tang ngaimi cu kei hi Pathian hi ka zum kho hrimhrim lo e tiah a zum khawh lonak kong a von chimnak cu a nunnak i thil a rawk phan tikah Pathian kha aa bochan ngam taktak lonak kong kha a run chim. Cu ah bia ka lehmi zeitin a si ti si cun Pathian hi hngalfiang law na zumh ko hnga tiah ka leh. Hnihnak Timote ngan pakhat a hme palei hnihnak ah Paul nih zeitin a ti? Hi thil vialte ka tuar hi ka ning a zak lo ee. Zeicahtiah ka zumhmi le ka biakmi Pathian cu ahodah a si ti ka fiang tein ka hngalh ee tiah Paul nih Zeiruang dah Paul nih cu bia cu a chim ti a si ahcun Paul cu Pathian aunak aw thei in Pathian rian a ṭuan i cu a rian ṭuannak chungah cun harsatnak tampi a ing i cu a harsatnak tampi innak chung zong cun Pathian cu hnu chit lo bakin Moses cu ralṭha tak in thih ngap in Pathian rian a ṭuan. Cucu sorry, cucu Paul cu cuticun rian a ṭuan i Paul nih cun cu tluk i thong i an thlak, fung i an tuk ko zongah Pathian hnu chit tak loin Pathian nih chim ning a pekmi bia cu a chim thluahmah i cutin a kal thluahnak ah a kal thluahmahnak ah hremnak tampi a tong nain Pathian hnu a chit tak lonak a ruang cu Moses nih kei cu ka biakmi le ka Pathian kha ahodah a si ti kaa fiang tuk ee. Zanzan caan ah na biakmi Pathian hi ahodah a si ti naa fian ahcun na nunnak ah hin buai awk tampi a rat caan zongah nangmah cawlcang loin na biakmi Pathian tu hin na cawlcanghter lengmang ko lai. Ninih mi tampi cu kan biakmi Pathian kan hngalfian lo caah piatana kan ton tikah zeimaw tete kan ton tikah kanmah kan cawlcang hmasa peng i a voi hnihnak ah Pathian kan hngalh tawn caah kan biakmi Pathian nih a zeimaw caan ahcun kan nunnak i hlawhtlinnak pek dingmi zong a kan pek lo caan tampi a um. Cucaah ahodah na biakmi Jehovah Pathian hi a si ti hi na fiang maw ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi a si. Pharaoh nih Moses sinah Israel mi hna kalter ding hi a bia ka ngaih dingmi Pathian Jehovah Pathian cu ahodah a si? Jehovah cu ka hngal lo i Israel mi hna zong kha ka kalter hrim hna hrim hna lai lo ee tiah a ti. Cucaah dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian mi hman tiah kan ti. Pathian rian a ṭuan cuahmahmi hna zong hi a zeimaw caan ahcun an rian ṭuannak ah hin minung mit i kan zohpiak hna nak ah hin hlawhtling lo bantuk tampi um khawh a si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw cu a rian kan ṭuannak ah minung lei kap i kan hlawhtling lo bantuk i a lang caan zongah kanmah hmangin Bawipa nih a rian hi a rak ṭuan peng i zeiruang dah kan rian ṭuannak i hlawhtlin lonak bantuk in thil a rong um tawn ti a si ahcun nangmah le keimah ṭhawnnak hmang hin Pathian rian hi ṭuan khawh dih a si lo i hlawhtlinter khawh a si lo ti hi kan hngalhfiannak hnga ding caah ka rian a rian kan ṭuannak ah hin a zeimaw caan i kan hlawh a tlin tawn lonak hi si. Minung tampi nih kan i ruah tawnmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin hlawh tlin tengteng dingin rian ṭuan aa pemi an um. Cucu a hmaan lomi i pek dan a si. Taktak ti ahcun nang le kei cu a hmanrua men kan si. Bawipa nih a rian ṭuannak chung i amah lila nih hlawhtlin a duh a si ahcun amah lila nih hin a ṭuan ko ti hi tuzan zan caan i von chim ka duhmi a si. A hme pathumnak ahcun Hebrew mi hna Pathian nih a kan ton. Nithum kal a simi ramcar ah Jehovah kan Pathian sin ah rai kan thawi khawh nakhnga zaangfah in kan kalter. Cu lo ahcun kan cungah rai in siseh, vainam in siseh, vainam in siseh a chuahter ko lai, tiah an ti. Moses le Aaron nih cun Faro sinah nawl an hal ṭhan. Hika zawn hi ni thum lamkal tiah an timi a langhtermi thil Bible study pakhat nih a ron langhtermi cu Jesuh Khrih phum in a um i thawhṭhannak kha a sawh duhmi a si tiah Matthai a ngan 12 38 40nak le cun nithum lamkal ti Egypt ram chungin va chuak riangmang hi va kalnak ding kongah an chimmi cu Hebrew a ngan 13 a me 13nak a si. Jesuh zong raithawinak sual raithawinak tuah dingah hau lengah an kalpi bantukin tiah Hebrew ngan 13 a me 13 14nak ah na hmuh lai. Cucaah tuzan zan caan hi chim ka duhmi cu hika zawn hi nithum a timi hi Khrih thi thawhṭhannak hi a sawh duhmi a si ti hi van chim ta ka duhmi si. A hme palinak na von zoh a si ahcun siangpahrang nih khan ka van rel ti lai lo i siangpahrang nih khan Moses le Aaron sinah bia a chim ṭhan i a bia chimmi cu zeidah si ti si ahcun hi mipi pawl hi nan vaivuan sawsawh hna an rian ah khan ṭuan ko hna seh. Faro nih aa thawh ṭhan i zeidah tuah? Tuhlan ahcun tlakrawh an sernak dingah facang, fazi, buh pawl pek an rak si. Cule tlak cu cawhchi cawhchi in tlakrawh an rak ser. Israel mi hna chun zan in i fatin an ṭuanmi cu cu tlakrawh ser rian cu a si. Moses nih Pathian nih Moses hmangin Egypt ram chungin a mi Israel mi le pawl hruai a timh hna ah khan zei thil dah a cang chinchin ti cun von zoh lo na von hmuh ṭhan lai mi cu Pharaoh siangpahrang zin na run ti ṭhan. Atu ahcun rian a ṭuanmi a a khawngsawngtu pawl kha Pharaoh nih a auh hna i hotu pawl kha Pharaoh nih a auh hna i atu ahcun bu pawl nan pe ti hna lai lo i anmah te bangin an i kawl lai i cuticun tlakrawh an sermi zong tuhlan i an sermi nak tlawm deuh kha an ser hrimhrim lai lo ti si. Cuticun rian cu an ṭuan ciammam i cu tlakrawh sernak dingah rian ṭuantu khawngsaw pawl nih bu pawl facang zi an pek ti hna lo tikah zeidah cang ti cu anmah tein an kawl ciammam i an ṭuan i tuhlan zat a phan ti lo. Tuhlan tlakrawh an ser zat an ser ti lo caah rian ṭuantu khawngsaw pawl nih khan fung in an ṭhuat cang. Cu caan hi ni chim ka duhmi cu Pathian aunak aw thei bak i a rian kan ṭuannak zong ah hin hlawhtlinnak hi hmuh. hmuh colh a si hrimhrim lo. Tahchunhnak hitin ka run chim ta hman lai. Rampi pakhat nih ralkap ṭuan ding i mi a auh tikah ralkap ṭuan ding i a auh tikah khan ralkap ṭuan a duhmi paoh min cazin aa pemi paoh kha lak dih phung a si lo. Au cu a au dih hna natein ralkap rian ṭuantu ding bak i thimmi minung cu mi zeidah an si ti si ahcun training an kai i he tin ṭan an kai i a phunphun tin ṭan an kai i an awn dih hnu lawnglawng ah ralkap chungah rian ṭuanter a si. Cu training i a sungmi paoh cu ralkap ṭuan a duh zongah ṭuan a ngah lo. Tuzan zan caan i chim ka duhmi cu Bawipa rian kan ṭuannak ding ah hin hlawhtlinnak nganpi Bawipa nih kan nunnak hmangin ser a duh tikah hin training a kan pek ta i sungzatlaknak le thil ti khawh lonak a phun kan cung i tlunter hmaisak hi Pathian i a rianṭuannak chung kan luhnak hi a hmanrua pakhat a si ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Cu tikah cun Israel pawl cu an phunzai cang i Israel rianṭuantu a hotu pawl kha an phunzai zeidang tuah ti cun Pharaoh sinah an va kal. Pharaoh sinah an va kal i Pharaoh sinah an va timi cu bu pawl na kan pe fawn lo. Asinain takruh kan ser ko buah fung in na kan tuk thiamthiam. Hi na mi pawl an pal tuk tiah Pharaoh sinah zual an va ko. Cu tikah Pharaoh nih ruk lehmi hna cu nan thathut ruangah a si cu. Ṭuan ko u. Pe hna lai lo i nan rian ṭuan ning belte cu amah ning thiamthiam a si awk a si tiah Pharaoh nih khan a rok leh hna i a kalter hna. Cu ahcun Moses le Aaron cu cu zual ko hna he cun an von i ton tikah a hme pakul le sorry a hme pakul le pakhatnak ah an sinah kanmah thahnak dingah an kut ah vainam putter in Pharaoh le a sinum hna mithmuh ah huat nan kan phurhter caah Jehovah nih in zoh in bia in ceih hna seh tiah a ti. Zeidah rong um ṭha ti a si ahcun Pathian nih a hman cuahmahmi minung hna zong hi a rianṭuannak tang i a rak ummi mipi nih hin an rak cohlang dih hna lo. A pakhatnak ah zei a si? Pharaoh nih Moses bia a el. Moses bia a cohlan piak lo. A pahnihnak ah zeidah rung um ṭhan ti si ahcun Israel mipi lila nih Pharaoh eh, sorry Israel mipi lila nih Moses kha an cohlang ṭhan lo. Cucaah tu zan zan caan ah Bawipa rian a ṭuantu a pastor kan si ah evangelist kan si ah missionary kan si ah na theih awk kan theih awk a si zungzalmi cu Bawipa rian kan ṭuannak ah hin mi nih an kan duh dih lai i an kan upat dih lai ti hi i ruah chih lo awk bak a si. Bawipa rian na ṭuannak ah hin mi huatu na ngei hrimhrim lai. Zeicahtiah Pathian mi hman pawl hi a dotu zazat a huatu zazat hi an si dih. Cucaah Bawipa nih cucaah na nunnak hi cu thil na rak ton zongah hin Bawipa nih hi thil hi a sal Moses a rian ṭuan ding bak i a thimmi pa zong pei a rak ton ve kha ti thinlung put ngei in Pathian hmaika tu ah Bawipa duh ning tein a rian ṭuan hi i tim ko ti hi tuzan zan caan ah Bawipa rian a ṭuan ṭuanṭimi kawile pawl sin i thazaang pe nak bia chim ka duhmi a si. A pathum le a donghnak bik i chim ka duhmi cu hika a hme pa 22 in 23 nak ahcun cuticun Moses cu Pathian nih a auh i Moses sinah Pathian bak nih bia a kammi cu na ka keimah nih chim awk bia kaan pek lai, keimah nih kaan umpi bak lai tiah a fial ko i rian a ṭuannak ah Moses nih a rianṭuannak hnu a zoh tikah hlawhtlinnak a hmu lo. Faro nih a bia a ngaih lo lengah Egypt ram chung i saltang dirhmun in a dirmi Egypt mipi pawl saltannak dirhmun in Kanaan ram i lupi awk i a rian a ṭuanpiak cuahmahmi hna minung lila nih Moses cu a bia an cohlan piak lo caah zeidah cang? Moses cun a hme pakul le pahnihnak ah cun Moses nih cun aa thawh i zeitin a ti? Moses cu Jehovah lei ah aa mer i Bawipa zei ruangah dah hi mi hna cungah ṭhat lonak na tlunter? Zei ruangah dah na ka thlak? Zeicahtiah Faro sinah na min in bia chim dingin ka rat ri in hi mi hna sinah ṭhat lonak kha a tuah i nang nih le na mi le na khamh fawn hna lo tiah Moses cu a rianṭuannak a zoh tikah a hlaw a tlin lo hlawhtling lo bantukin aa hmuh caah Pathian lei ah cun aa mer i Jehovah sin ah thla a cam ṭhan i Jehovah sinah thla a cam tikah cun Bawipa zei ruangah dah hi mi hna sinah ṭhat lonak na tlunter? Tuzan zan caan i chim ka duhmi cu minung tampi nih thla kan cam tawn i kan i palh ngaingai mi zei si ti si Bawipa kan kham law kan veng law kan cungah zeihmanh harsatnak tlunter hlah ti hi Pathian sin i thla kan cam tawn mi si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin a rian ṭuantu ding i a kan thim ah hin harsatnak tuar lo ding i a rian ṭuantu hi lungua pakhat hmanh a thimmi an um lo. Bawipa nih a kan thim ah hin harsatnak tuar ko ṭung i cu harsatnak chung i amah mui kan hmuh hi aa tinhmi a si caah zumtu a simi paohpaoh hi harsatnak a tuar lomi pakhat hmanh an um lonak a si. Cu caan nih hin ni caan i chim ka duhmi cu Bawipa hi harsatnak tuar a kan siangtu a si ti hi tuzaan i chim ka duhmi a si. Hitin a fiannak dingah ka von chim lai. Shadrach, Meshach, Abednego kha meiphu chung i paih dingin an luat khawhnak dingah khan Pathian nih rian a ṭuan kho tuk. Nebuchadnezzar siangpahrang le a rianṭuanpi hawi vialte thinlung thleng ding Shadrach, Meshach, Abednego kha hi meipu chung i thlak lo bak dingin rian ṭuan khotu a si nain kha meipu chung tlak lonak ding ah hin lungwah Pathian nih rian a ṭuan lo. Pathian nih aa tinhmi zei a si? Meiphu chungah ka thlak hna lai i meiphu chungah ka umpi hna lai i meiphu chung hin meiphu lak i khamh khotu ka si ti hi ka hngal hna seh ti ai tinh caah Shadrach, Meshach, Abednego kha meiphu chungah a thlak hna. Cu bantuk cun zumtu dawtmi nu le pa u le nau nihin ni zumtu nang le kei kan nunnak zongah harsatnak hi kan ton ding hrimhrim a si. Cu harsatnak kan tonnak chung belte ahcun Bawipa nih hin a mui hmuhter hi a kan timh zungzal ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. Israel cu kum zali chung Egypt sal an tan tikah nifatin an rian ṭuanmi cu tlakrawh ser kha si. An ṭuanmi rian kha a fawinak cun an i ziak. Cu tikah Bawipa nih an cungah harsatnak a tlunter chinchin i Pharaoh hmangin Israel mi hna cu fung in a tuk hna i an rian ah fak taktak in hremnak a pek chinchin hna i cu hremnak a pek hnanak a ruang le harsatnak a pek hnanak a ruang cu cu harsatnak vialte chung cun Bawipa nih a kan khap tiah Pathian sin i lawmhnak bia an chim thiamnak ding i harsatnak a rak tuarter hna kha a si ti hi tusan zan caan i chim ka duhmi si. Cu caan hin ni caan ah hin tuzan zan caan i chim ka duhmi cu Pathian rian a ṭuantu nangmah le keimah kan si ah tuzan zan caan ah Bawipa rian kan ṭuannak ah hin fakpin Pathian nih hman a kan duh tikah a kan pek kan cung i a tlunter hmasami cu hlawhtlin lonak te te hi kan cungah a tlunter i zeiruang ah dah cutin a tlunter ti a si ahcun kei Pathian rian ka ṭuannak dingah hlawhtlinnak ngeitu ka si lo. Keimah tu hi Pathian nih a hlawhtlinnak men i a hmanrua ka si ti kan i thei i a rian kan ṭuannak chung i Pathian lawnglawng biapi ah kan chiah i Bawipa nang lo cun kei cu zeihmanh ka si lo i na rian ṭuannak ding ah hin kei cu aa tlakmi zong ka si lo i na rian ṭuan ding in a ka thiam tikah hin kei hi zeihmanh thil ti khawhnak ka nei lo ti kan i fiannak ding ah hin Bawipa rian kan ṭuannak chungah hin hlawhtlin lonak tete Bawipa nih a kan pek tawnnak a ruang si ti hi tuzan zan caan ah chim ka duhmi si. Sihmanhsehlaw cu ti nangmah nih mual hlawhtling lo bantuk i naa hmuh lio caan zongah Bawipa aunak the bak i a rian ṭuantu na si ahcun Bawipa nih a rian kha a rak ṭuan cuahmah ko ti hi tuzan zan caan i na theih dingah kan theih cio dingah thazaang von in pe ka duhmi a si. Zan zan caan ah a bia fiang lakin chim ka thiam lo i hi vialte ka chim khawh tawk siseh law pakhat a fiangmi cu Bawipa auhnak aw a thei i aa fiang bakmi nunnak ah lo thei loin a um bakmi Pathian mi hman a si bakmi Pathian nih a hman cuahmahmi hna nunnak i pakhat a um bakmi cu a thlahtu Pathian a autu Pathian lawmhter kha si. Galatia ngan pakhat na zoh si ahcun Paul nih zeitin a ti? Pathian bia ka chimnak ah minung lunglawmter maw kai tin Pathian lungtlinter. Pathian lungtlinter si loin minung lunglawmter i tlin ning law kei cu Khrih sal ka si hnga lo ee. Cucaah Pathian mi hman a simi minung nih an i fian bakmi cu Pathian lawmhter hi a pakhatnak bak i an i fianmi si. Mipi thawngṭha kan chimnak i an i lawmh le lawmh lo ah an buai ve lo. Voikhat thawngṭha chimtu pakhat nih zeitindah bia chim ti si ahcun atu ahcun hi hna pawl duhdan in ka chim lai. Mipi kha van sawh cia. Hi hna pawl duhdan in ka chim lai a ti cang ahcun a Pathian bia chim hnga dingmi kha a hmaan lem ti lo tinak si. E cu cha tu zang zang zan i chim ka duhmi cu Pathian mi hman vialte hi Bawipa nih pek ding i a chimmi bia ralṭha te a aupimi hi Pathian mi hman hi an si zungzal ti hi tuzan i chim ka duhmi si. Pathian nih a hmanmi hna hi minung zong nih an duh dih hna lo. Pathian nih a hman lomi minung ko hi minung nih kan uar ngai hna. Zeiruangah ti si ahcun Pathian nih a hman lomi minung nih cun Pathian Pathian an ṭihzah ti lo i an i tinhmi zeidah si ti si cun mipi lawmter sawsawh kha a si. Pathian bia an chim tikah rak ka uar hna seh tiah mipi uar zong i bia chim sawsawh kha si. Thawngṭha chim sawsawh kha si. Zeidah mipi nih an zumh timi an hlan i Crusade an tuah tik zongah khamnak a tlau tiah pommi an si maw ti an von hlat, a tlau lo tiah pommi si maw an von hlat i a tlau tiah pommi an si ahcun khamnak cu a tlau. A tlau lo timi phu an va phanh ahcun a tlau lo. Cu bantuk minung cu Pathian i hmanmi si loin minung nih an hman sawsawhmi Pathian rianṭuantu an si. Cucaah cu hna pawl i rianṭuannak ahcun zeitik hmanh ah Pathian nih sunparnak a co bal lo i an nunnak ah hin Pathian zong aa phuang bal lo ti hi tuzan zan caan ah chim ka duhmi si. Pathian mi hman kan si khawhnak ding ahcun Pathian auhnak aw thei bakin Pathian a rian chung i kan luh hi Pathian mi hman sinak ding i a pakhatnak a herhmi si. Mi pakhat nih hitin thawngṭha a chim i thawngṭha a rak chim i zeitin a ti ti a si ahcun kei cu Pathian mi hman si ka duh lo, Pathian mi si kha ka duh deuh ee tiah a rak ti. E tu zanzan caan nih run chim ka duhmi cu Bawipa nih a hman hna tikah Bawipa nih a kan hman tikah hin a pakhatnak i ummi cu amah mi a simi kha a hman phot hna. Cucu lo thei lo i a hmaanmi Pathian biadik a si ti kha ei tu zanzan i run chim ka duhmi si. Cucaah Pathian rianṭuantu Pathian mi hman timi hmangin tuzan ah a Pathian bia kan i ruah i Moses cu Bawipa nih a hman cuahmah nain a bia zong Bawipa bia ning in a chim nain a bia an rak cohlang lo lengah a miphun hawi a simi lela zong nih an rak cohlang lo i cucaah cun tuzan zan caan ah Moses lila cu Bawipa lei ai mer ṭhan i Bawipa sin i biahalnak a tuah hi a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. A donghnak bik ti run chim ka duhmi cu Bawipa nih harsatnak zeihmanh tuar lo ding hin umter hi a kan titmi a si lo i harsatnak kan tuar bu, zawtfahnak kan tuar bu, zawtlahnak kan tuar bu hin cu chung cun a mui hmuhter i sunparnak amah nih hin coter a kan duh ruangah zumtu a fale hi harsatnak chungah a kan luhter tawn ti hi tuzan zan caan i chim ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Tuzan zan caan a bia rak i hrawmmi zumtu mithiang ramchung ramleng nan umnak hmun cio ah Bawipa nih Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan caan kan donghter lai. Keimah nih thlacamnak ka nei lai, cutin kan donghter colh lai. Hallelujah, ka Pa, kan i lawm tuk tu zan zan caan ah ka Pa, hla in nangmah cu kan in thangṭhat i hla in na kong kan chim i hla in na bia kan phuan dih hnu ah tuzan zan caan i Exodus a ngan panga hmangin Pathian mi hman hna ka Pa kong kan chim hi ah Pathian ka Pa, tuzan zan caan ah nangmah nih chim na kan siatmi le na kan fialmi chim awk na kan pekmi bia cu ka Pa kan chim. Cucaah tuzan zan caan ah hi na bia zong hi thluachuahnak na pek ciami na bia a si ko caah hi na bia theitu a ngaitu zumtu na fale an dihlak an umnak hmun cio ah hi na bia le hla hmangin thazaang na pek hna lai caah lawmhnak in le tuzan zan caan a hram na kan domhpi tuzan i kan dih caan tiang lam a kan hruaitu nangmah na cungah lawmh bia chimin Khamtu Jesuh Khrih na min in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Aaron kha an va kal i Faro sinah Israel Minung tampi cu Bawipa rian an ṭuannak ah Pathian nih hlawhtlinnak a pek hna i cu hlawhtlinnak a pekmi hna cu aw Bawipa nih keimah nunnak hmangin a rian.